back and I just wonder, what were we thinking? What was I thinking? We went for a long, long period of time with no resources. And when I mean no resources, I mean no resources. People told us we were crazy to go all in. You know, is this really going to work? I think some of the most beautiful things can emerge through trial and through difficult times. I had been a physician for a long period of time, and I'd had a patient who came to see me, and they would ask me, Dr. Hill, what do you think about the essential oils? And I made the mistake one time of saying, I think that's one of the craziest things I've ever heard. She looked me right in the eye and she said, I am so disappointed to hear that, because that's done more for me than you or any of your colleagues or anyone has ever done for me. And it intrigued me. And over time, I became more intrigued. I became involved with essential oils. And now for the last several decades, this is all that I have focused on and all that I have done. I remember when I first came into the essential oil industry, I thought they were voodoo oils. I thought they were really, really strange. It wasn't long before I started using oils on my kids, and I was amazed at what I was able to do and how it empowered me as a mom to take charge of my family's health care. So I was a huge skeptic. Parents were educators. My father was a professor of physics. So I just wasn't raised with anything but allopathic Western medicine. I learned over the years how effective they were and can be, especially if they're pure. When you make a claim that your product is 100% pure and you don't know that it's 100% pure, that's an integrity problem. I sort of made this conscientious decision. You have to, as a human, recognize that you have an obligation to help and to serve other people. After working 10 years in the essential oil industry, I found myself leaving for integrity purposes, because I knew that essential oils had to be pure. The desire of my heart was just to go home and raise my children. I've tried all the essential oils out there. There's nothing that meets the quality standards our family needs to use for our health care. And it was in that moment that I knew, stop thinking with your head and start thinking with your heart. It all came together, and I had such a grand vision of going out and finding the world's most pure, most potent essential oils and educating mothers like me how to take charge of their health care. So it was in that moment, before fear took over, that I picked up the phone and I called Dave. And Emily Wright called me at the time and just said, what if we could go out and source the most pure essential oils on the planet and bring them to the world in a mainstream fashion? And he got really emotional. And Dave doesn't get emotional. And actually it was that right then and there, that was the genesis for me. And I just kind of felt strongly like, yeah, we're gonna start a company. So I hung up the phone with Dave, I picked up the phone and I called Dr. Hill. And as I called him, I still remember he kind of giggled. And I said, Doc, this isn't funny. I'm serious about this. What if we could go out and find these pure oils like we've always wanted to do? And what if we could educate people to really understand the power behind these oils? And he said, no, Emily, I'm not laughing because I think your idea is crazy. I'm laughing because I was just getting ready to call you and ask you the very same question. It started with an initial little small meeting in an Italian restaurant. In the far corner, and we met for 5.5 hours until they finally kicked us out of the restaurant because we weren't buying food anymore. And we just started to dream. We would meet anywhere we could find some space to meet. And it was in some strange places. Of course, the basement of the Normal Library was one. We got too rambunctious and they finally kicked us out of the library. Sometimes it was in the basement of our homes. I remember not telling my kids, that I was unemployed and starting a new thing, but the dad was working on a project in the basement. As I did the business plan, I started to realize that this was going to be big. I just knew that
with such a good team and product that had changed our lives, we felt like this was going to be significant. So as we began in the spring of 2008, that's when we had a massive falling out with the housing market in the United States. And there was a lot of panic and a lot of fear. We looked at starting this company. The first thing you think is, I got to raise money. I've got to get capital. And we set out to do that initially. And actually ended up, the four of us, back in New York City, visiting with some very high-profile people. And as we gathered together that next morning at that conference table, and we've got, all of these Manhattan-style managers that are meeting with us, and they quizzed us for hours. Finally, at the end of the day, they looked at us and they said, "We believe that your business model is going to work. We believe that you will be successful, and we want to fund your venture. We'll give you $5 million. And we all, of course, felt extremely elated. They were willing to fund the company, but of course they were interested in 51% and control. And I just remember the feeling we had as we walked away from that conference table. And the four of us found ourselves in front of the Statue of Liberty. And I remember looking across the water. Almost as if on cue, as I recall, we all just grew somewhat silent. And as we looked out over the water, and I looked at the Statue of Liberty, what rung true to me is, we're doing this to give people freedom. And if we take their money, we can't make people free. And we can't make this dream that we have a reality, because they'll never allow us to bring the quality of essential oils that we know we have to light. Because they'll be looking for an exit strategy, they'll be looking for a return on their investment, and that can't be part of the equation. I remember standing right next to Dave Sterling, and Dave looked at me and in kind of a somewhat shocking way, he asked me, "How much money do you have, Doc?" And I said, I don't know. And he said, "How much can you pull together?" And I said, "I don't know." And he asked each one of us in succession, and before we left the park that afternoon, we had made the decision that we were unable to take any resources from anybody, and instead, we would all leverage everything we have. We took the equity out of our homes, we cashed out 401ks, we liquidated everything we owned in order for this dream to come to fruition. And so as I expressed this to my wife, I remember very clearly. She just looked at me and said, "Well, I trust you. You'll take care of us, and we'll be fine." And we had family members even come to us to say, "You're foolish. Your family is going to be homeless." So we went all in, everything. We didn't hold anything back. We thought it would be for just a couple of months that we went without any income, but it was 13 months. Those final months, we're eating almonds and yogurt and telling our kids they can't go to dance practice and they can't play sports because we don't have enough money. But having that belief that it was all going to be worth it. And I remember a day that we had $5,000 left in our account. $5,000 because we had just put together this big oil order. And we didn't know how we were going to make payroll. We didn't know how we were going to make commissions. And just to see how doors open every single time, as long as we continued to step forward, the doors open. People ask me sometimes, how are you guys able to do what you did? And, but everybody rolled their sleeves up, and we did every job. We did this job, this job, this job. I was supposed to go out and find these precious oils. So I started calling people, and every single person would say, "Of course, our oils are 100% pure." And that's when I realized almost all essential oils that are sold out there are sold through brokers. These brokers were very smart people, often having very sophisticated labs. And the oils were almost always changed. Most were not pure. Most were synthetically created. I had probably 100+ different samples that had been sent to my home. And every time we would meet,
You know, Dave, Dr. Hill would say, Emily, have you found the oils yet? I'd have to say, not yet. Like, are we going down the right path? Is this really what we're supposed to do? I remember one beautiful day, I opened up my doorstep and 5 oils showed up all on the same day. It was frankincense, lavender, tea tree, lemon, and peppermint. As I smelled these bottles, I called up Dave and I called up Dr. Hill and I said, I found the oils. I brought my camera because that was going to be a moment that I wanted to capture. And we pulled the lid off and smelled it. We were confident that these were the purest oils on the planet. I remember that first discussion we had. We talked about the culture of the company. What type of soul do we want Doterra to have? And we realized that these oils are experiential. And we realized it had to be a person-to-person model. We had to bring people together. We've got to have a culture of giving back. We have to have a culture of caring. Locking arms with the people who are putting the seeds in the ground, who are harvesting these products. It's making sure that their needs are met. As I look back on it today with Doterra, it's overwhelming to me to see the impact it is around the world. There's a lot of sacrifice, but again, those are days we look back on, with some pride. Sacrifice is a really important piece. Today, we've empowered nearly 8 million families all around the globe. We're now filling 315,000 bottles of oil every single day. And just to think about it on that scale just warms my heart, knowing that every single bottle is changing somebody's life on both sides of the bottle. I believe every single person in this world needs essential oils. Essential oils are the great equalizer. We have single-handedly changed the acceptance of essential oils in science and in medicine. We are so committed to this work. We are so humbled to be stewards of what nature has created so perfectly for us. And we're so grateful for all of our amazing employees, for all of our amazing wellness advocates, for all of our amazing customers all around the world. We haven't changed in our mission. We haven't changed in our purpose. We're still true to those things that very early on were important. If doing the right thing was important then, doing the right thing is important now. If helping and giving service to other people was important then, it's important now. If sourcing oils differently and doing what had not been done before was important then, it's important now. We feel like, as crazy as it sounds, we're still just beginning. We knew that we would have to reach around the world at some point and tap into the global supply of essential oils. And we also assumed that we would need to increase that. The fact that we were able to do it with this co-impact sourcing model was just beautiful. 2/3 of the countries that we source our oils from are considered developing countries. And so we now have an opportunity to truly make a difference, to provide sustainable income for those people who are growing, harvesting, and distilling these beautiful oils for our benefit. What we're doing through these initiatives are, first, job creation in rural areas, a big impact. 2, working sourcing contracts and agreements with our partners. 3, helping the formation and organization of cooperatives, which share collective benefits among the harvesters and the growers themselves. 4th, fair and on-time payments, and even profit-sharing programs that the distillers offer to the growers and harvesters. 5th, through linking community-based and social impact projects funded through our Healing Hands Foundation. For them to get the water, they had to walk at least an hour and a half, sometimes 2 hours, back and forth,
today we can say that it's a special day because water has been flowing since midday today. With the help of Doterra, of course, and Healing Hands, okay, we put a good team together, and that's how today everybody is happy. On either side, it's like a win-win-win situation. Sometimes it's schools that they're in need of, sometimes it's water systems, sometimes it's medical clinics, medical supplies, whatever it might be. If you can change the lives of these people that have so little, that's how you can actually impact an economy. We share the same values, the same philosophy. Doterra's vision is to source sustainable oils and to create co-impact at the source to improve growers' livelihoods. So we are perfectly aligned in what we want to do. So that's why we signed an exclusive partnership with Doterra on the aromatherapy business. We are now working with more than 6,000 families in the cardamom sector, and the idea is to really improve the livelihoods of that families. I get the importance of getting back to my country and help the people in my country. Oftentimes they think that their lives will always remain the same. And for someone to be able to really come in and be able to care about them and care about their family and to give them a sense of pride for the work that they do, to know that it matters, it's amazing to see the lights go on and for them to truly have that pride in their heart to know that they're doing something good for the world. We are so committed to co-impact sourcing because this is a way we really see that we can make a difference in the world, in these countries that have no other means of help, have no other means of support. Not only, of course, is meeting the needs where we're able to obtain the high quality essential oil that we must have, but also just the ability that it gives us to give back and to help so many people and to provide employment for so many people. That's been just downright magical. Oils are the same, they could not possibly be the same. And quality is the defining factor of whether or not an essential oil is actually going to accomplish what you and I would like it to. They have to do what they're supposed to do every time. People have a very high expectation of Doterra's essential oils, that they're going to get the results that they expect. And so we cannot compromise on quality. Each oil goes through a battery of tests. We do organoleptic testing, specific gravity, GCMS, FTIR, optical rotation, refractive index, we do contamination testing, and we do stability testing every single time. Quality is job one, and it's at the heart of what we do to ensure that every oil is exactly what we advertise it to be: pure, efficacious, and people can get repeat results, and they know the results that they're going to get. We take great steps in not just determining the purity of the oil, but understanding in great detail the potency through where we get the plant from, how we distill the essential oil, and how we are protective of that process all the way through. That then gives us an essential oil that has the value that we've all come to expect from Doterra.
As we source essential oils, quality is at the heart of everything we're doing. When we look for a partner, we look for a partner with knowledge of the plants, knowledge of the distillation processes, knowledge of the chemistry, and someone that we can work with that understands the importance of that. We need partners who are committed to the same cause that we are, which is providing the best oils in the world. These women go out every single morning as they collect the wintergreen leaves, and they fill these baskets full, and they carry them all the way down the mountainside, oftentimes having to stop along the way to take a break. And yet they do this every single day to be able to provide for their family. But yet when you look at these mountain regions, they are so far removed from any city. What other opportunity do they have to truly be able to provide for their family? They don't. And now we come in with an opportunity that provides them with the means they need. ผลิตภัณฑ์วินเทอร์กรีนเราเอาแหล่งกำเนิดนะคะหรือวัตถุดิบมาจากประเทศเนปาลค่ะแล้วก็วินเทอร์กรีนจัดอยู่ในกลุ่มซิงเกิลออยล์หรือน้ำมันเดี่ยวนั่นเองค่ะแล้วเราก็ใช้ส่วนประกอบที่เรียกว่าใบเท่านั้นเอามาสกัดด้วยไอน้ำแล้วก็ได้สารประกอบตัวหนึ่งขึ้นมานะคะที่อยู่ในน้ำมันวินเทอร์กรีนบริสุทธิ์ทั้งหมด 100% เลยนั่นก็คือเมทิลซาลิไซเลตนั่นเองค่ะหลักๆคือเราใช้เมทิลซาลิไซเลตเนี่ยเอามาใช้งานแล้วเจ้าเมทิลซาลิไซเลตนะคะมันก็เป็นสารประกอบที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเอาไปใช้เป็นยาที่จะลดการอักเสบของกล้ามเนื้อเฉียบพลันปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดข้อปวดกระดูกแบบนี้ค่ะเขาก็จะใช้เมทิลซาลิไซเลตตัวนี้ในการที่จะเอาไปทานะคะแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บแถวบริเวณกล้ามเนื้อเหล่านั้นค่ะสำหรับในประเทศไทยเองนะคะเราขึ้นทะเบียนเป็น consumer product เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เจ้าวินเทอร์กรีนเนี่ยในการใส่ในเครื่องพ่นอโรมานะคะใช้ประมาณ 3-4 หยดเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ใส่ในน้ำผสมน้ำแล้วก็เปิดเครื่องพ่นอโรมาเพื่อที่จะกระจายกลิ่นให้ทั่วห้องเราเลยนะคะแล้ววิธีการที่เราแนะนำให้ใช้เนี่ยเวลาที่เราใช้ร่างกายมาหนักๆเลยนะคะเช่นออกกำลังกายมาหนักๆหรือว่ารู้สึกเมื่อยล้านะคะแน่นอนเราใช้กลิ่นวินเทอร์กรีนเลยค่ะแล้วก็พ่นในเครื่องพ่นอโรมาค่ะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยรับสารเมทิลซาลิไซเลตเข้าไปแล้วก็ทำการผ่อนคลายกล้ามเนื้อในร่างกายได้นั่นเองค่ะทีนี้เรามารู้จักน้ำมันวินเทอร์กรีนกันนะคะวินเทอร์กรีนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่านำมาจากประเทศเนปาลแล้วเราก็ใช้เฉพาะวินเทอร์กรีนนะคะซึ่งในขวดเล็กๆ15 ml ของเจ้าวินเทอร์กรีนนี่แหละค่ะจะต้องใช้ใบวินเทอร์กรีนเกือบ3 กิโลเลยนะคะ2 กิโลครึ่งเลยค่ะในการสกัดออกมาได้น้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์นะคะแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการค้นพบนะคะแล้วก็วิจัยเมทิลซาลิไซเลตแล้วก็คุณประโยชน์ของมันที่อยู่ในใบวินเทอร์กรีนเนี่ยแหละค่ะมากกว่า44ฉบับด้วยกันนะคะที่จะวิเคราะห์ออกมาว่าเมทิลซาลิไซเลตเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมันมีคุณประโยชน์ในการที่จะลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อแบบเฉียบพลันได้ด้วยนะคะแล้วก็ลดอาการปวดของกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะทีนี้วินเทอร์กรีนที่อยู่เมทิลซาลิไซเลตที่อยู่ในวินเทอร์กรีนของโดเทรานะคะมีความเข้มข้นเนี่ยในขวดเนี่ยจะเห็นเลยโครงสร้างทางเคมีไม่มีอะไรเจือปนเลยนอกจากเมทิลซาลิไซเลตเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือน้ำมันร้อนที่จะให้ประสิทธิภาพได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยแล้ววินเทอร์กรีนนะคะก็ถูกนำไปเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ดีบลูด้วยนั่นเองค่ะสำหรับน้ำมันที่สามารถไปด้วยกันได้ดีกับน้ำมันวินเทอร์กรีนนะคะก็ได้แก่น้ำมันสเปียร์มินต์อีหลังอีแรงนะคะมา
มาจารัมไซเปรสแล้วก็อะโรมาทัชค่ะเราลองผสมกลิ่นเหล่านี้ดูได้นะคะแล้วลองกระจายในเครื่องพ่นอะโรมาก็ได้ค่ะก็จะได้กลิ่นที่แปลกจมูกไปอีกแบบหนึ่งนะคะใครชอบแบบหวานซ่าหน่อยหรือมีกลิ่นดอกไม้เจือปนนะคะหรือมีกลิ่นพฤกษาหรือให้กลิ่นแบบรีแลกซ์เต็มที่แบบอะโรมาทัชนะคะแบบนี้เราก็สามารถผสมได้นั่นเองค่ะทีนี้อยากจะให้รู้สักนิดนึงนะคะเวลาที่เราเปิดฝาวินเทอร์กรีนนะคะให้นึกถึงภาพนี้เอาไว้เลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านในเนปาลนะคะผู้เก็บเกี่ยวค่ะเขาก็จะปลูกวินเทอร์กรีนบนภูเขาสูงแล้วเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวเนี่ยแหละค่ะเขาจะใช้ตะกร้าแบกแบบนี้ค่ะแล้วก็เก็บเกี่ยววินเทอร์กรีนด้วยมือนะคะแล้วก็แบกลงเขาลงมาแล้วก็ใช้หน้าผากของเขาเนี่ยแหละค่ะสะพายมาซึ่งตะกร้าเหล่านี้ค่ะบรรจุไปด้วยใบวินเทอร์กรีนที่หนักเกือบ50กิโลกรัมนะคะแล้วก็เอามาสกัดให้เราผู้บริโภคแบบเรานี่แหละค่ะเอาไปใช้งานซึ่งเวลาทุกหยดทุกขวดที่เราซื้อไปใช้งานไปนะคะเงินรายได้ที่มั่นคงแล้วก็รายได้ที่เป็นธรรมเนี่ยแหละค่ะก็จะคืนกลับให้กับเกษตรกรเหล่านี้ด้วยนั่นเองค่ะ No one has really discovered the benefits of copaiba until now, although it's been historically used. We now are truly starting to understand the science behind this, and I think the benefits of this oil are completely untapped. We had to wait until after January as the waters came up so that we could access the trees. So their main collection season is between January and June when the water is high. So now we're going to go up and see the copaiba trees firsthand and see how they collect the resin. The way that oil is extracted as an oleoresin is that a tree is tapped like you would a maple tree. And as that tree is stressed, that oleoresin then is called to the source of where it's been stressed. And then we're able to extract that oil, which will run year-round. Here about an hour and a half as he's drilled through the tree to collect just this much oil. That helps you understand how much work goes into collecting this oil, and after this is distilled, it's about 50% yields. We'll get about half as much oil. And then he'll come back to this tree 6 months later and he'll be able to get about a liter worth of resin from this tree. Copaiba oil really has kind of hit the scientific community, like a shooting star. And we didn't really understand what was so neat about it until the research started coming in about beta-caryophyllene. So the way that we understand it, the phytocannabinoid, so the beta-caryophyllene in this case, comes in and interacts with a receptor on the cell surface. You think of your windows of your house, right? You're getting things that are interacting with your window, and it changes what you do inside your house. You don't actually come into contact with it, but it changes what you do. If you see rain on your window, you pick up an umbrella. You wear a different outfit that day. So it's that same kind of idea. We're having things that are interacting with the surface of the cell. They're changing things that are happening inside the cell. There's a cascade. There's this chain reaction of things that happens once that receptor gets activated. And other molecules inside the cell start to get excited, and they start to change, and they start to interact with other things. And eventually what happens is the DNA inside of our nucleus actually goes to work, and different genes are upregulated or downregulated. Other signaling molecules are either increased in amount or decreased in amount. In the end product, what we're looking for is we want exactly what we find in the plant. And that comes with a lot of time and a lot of experience in understanding the plant materials that you're working with, and even the uniqueness of the chemistry, whether we have dominant compounds or whether we have more subtle compounds in chemistry within the oil. Each one of them plays an important role in the value of the overall constitution of the oil and the benefits. ผลิตภัณฑ์โคไพบ้านั่นเองค่ะซึ่งณปัจจุบันนะคะผลิตภัณฑ์โคไพบ้าของโดเทราประเทศไทยนะคะขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทยนะคะ
เป็นอยู่ในกลุ่มวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาติค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหยดรับประทานนะคะแล้วก็แต่งกลิ่นอาหารหรือแต่งกลิ่นเครื่องดื่มได้เลยอย่างปลอดภัยค่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลกันนะคะว่าโคพาฮิบ้าของโดเทล่าเนี่ยมาจากไหนนะคะแล้วก็เราจะใช้งานอย่างไรให้มันปลอดภัยนะคะซึ่งโคพาฮิบ้าค่ะชื่อแปลกๆใช่ไหมคะโคพาฮิบ้านะคะหรือบางคนก็คือเรียกว่าโคไพบ้านะคะเจ้าตัวโคไพบ้าเนี่ยค่ะโดเทราซอร์ซิ่งมาจากลุ่มน้ำอเมซอนในประเทศบราซิลนะคะซึ่งมันอยู่ในพื้นที่เป็นต้นสูงๆแบบนี้ค่ะที่เราเห็นบนจอสกรีนนี่เลยค่ะเจ้าต้นโคไพบ้าเนี่ยจะเป็นลำต้นสูงปลูสขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็มีใบพุ่มอยู่แค่ส่วนปลายเขาจะชอบขึ้นอยู่บริเวณที่มีน้ำเยอะน้ำท่วมหรือว่าริมแม่น้ำริมตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เวลาผู้เพาะปลูกอะค่ะเขาเข้าไปเก็บเกี่ยวเขาก็จะต้องนั่งเรือไปนะคะแล้วก็ไปผ่านลุ่มน้ำอเมซอนแล้วทีนี้ถามว่าเขาเก็บเกี่ยวยังไงนะคะแน่นอนพอเขาเจอต้นโคไพบ้าแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะใช้มือทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรเลยนะคะเพราะว่าเราร่วมกับเกษตรกรที่ลุ่มน้ำอเมซอนที่บราซิลเนี่ยแหละค่ะผ่านโครงการ Co-Impact Sourcing ค่ะแล้วก็ให้เขาเนี่ยรู้จักที่จะเก็บเกี่ยวต้นไม้อย่างยั่งยืนแล้วก็ไม่เก็บเกี่ยวมากจนเกินไปเพื่อให้ต้นไม้ยังมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถผลิตยางไม้ได้ให้เราได้ตามรอบของเขาอะนะคะทีนี้สมมุติว่าเราเจอต้นไม้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะผู้เพาะปลูกนะคะเขาก็จะใช้สกรูเนี่ยแหละค่ะไขเข้าไปตรงลำต้นของเขาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอได้ถึงใจกลางลำต้นนะคะมันจะมียางเรซินไหลออกมาคล้ายๆกับเรากรีดยางเลยค่ะแต่อันนี้เราเอายางไม้ที่อยู่ในลำต้นอยู่ตรงกลางลำต้นเนี่ยออกมานะคะแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเหล็กอะค่ะยัดลงไปนะคะแล้วก็เดรนเจ้าตัวเรซินออกมาพอเราได้น้ำมันครบแล้วนะคะก็คือจะไม่ปล่อยให้เขาไหลเยอะจนเกินไปได้สักประมาณแค่ขวดเดียวค่ะต้นหนึ่งเก็บครั้งหนึ่งก็ประมาณลิตรครึ่งไม่เกินนะคะเขาจะเอาจุกไม้เนี่ยค่ะปิดรูเอาไว้เหมือนเดิมแล้วรอบหน้าอีกปีหนึ่งเขาก็ค่อยกลับมาใหม่ซึ่งโคไพบ้าน1ต้นนะคะสามารถเก็บน้ำมันได้เพียงแค่ประมาณ 2-6 ลิตรต่อปีแค่นั้นเองค่ะลองจินตนาการดู 2-6 ลิตรเยอะหรือน้อยแค่ไหนลองคิดถึงน้ำขวดเนี่ยแหละค่ะน้ำขวดใหญ่ที่เราซื้อรับประทานกันก็คือลิตรครึ่งใช่ไหมคะก็ประมาณแค่ 2-3 ขวดเองนะคะไม่เกินนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้น1ต้นเนี่ยเขาก็รักษาดูแลอย่างดีก็เพื่อที่จะให้เขาให้ผลผลิตเราได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าโคพาฮิบ้าของโดเทล่าได้มาไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย1ขวดที่เวลาทุกท่านจ้องมันไว้แล้วก่อนจะเปิดฝานะคะให้คิดถึงเกษตรกรที่อยู่บราซิลตามลุ่มน้ำอเมซอนนะคะเราจะได้จินตนาการไปด้วยแล้วเวลาใช้ก็จะได้บรรยากาศดีมากเลยเราก็จะจินตนาการถึงพวกเขาด้วยนะคะทีนี้มาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์กันค่ะโคพาฮิบ้าเนี่ยเราสกัดจากเรซินของยางไม้ที่เจาะมาเมื่อกี้เนี้ยนะคะสกัดด้วยไอน้ำค่ะแล้วก็ส่วนโครงสร้างทางเคมีหลักที่เรานำมาใช้งานนะคะก็ได้แก่เบต้าคาริโอฟิลีนค่ะซึ่งเบต้าคาริโอฟิลีนเนี่ยในโคไบบ้าเขาพบว่ามันมีปริมาณสารตัวนี้ค่ะเบต้าคาริโอฟิลีนปริมาณสูงที่สุดเลยในบรรดาน้ำมันหอมระเหยที่โดเทล่าได้ซอร์ซิ่งมาจากทั่วโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะมากในการที่เราจะใช้งานในการรับประทานหรือดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นวิถีที่เราใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยเพื่อให้เรามี wellness lifestyle ที่ดีนะคะซึ่งเบต้าไคโอฟิลีนนั่นเองค่ะมันจะเป็นสารประกอบที่ทำให้เราปลอบประโลมเพราะฉะนั้นใช้ตรงไหนก็ปลอบประโลมตรงนั้นมันจะคลายร่างกายคลายจิตใจนะคะคลายทุกอย่างเลยปลอบประโลมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อเราใช้งานนะคะแล้วก็สำหรับโดเทราประเทศไทยเองนะคะอย่างที่บอกว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาติดังนั้นเวลาใช้งานค่ะปลอดภัยมากเราก็ใช้ประมาณสัก 1-2 หยดนี่แหละค่ะหยดลงในน้ำหรือเครื่องดื่มนะคะแล้วเราก็รับประทานเข้าไปค่ะใครอยากจะใส่กับสลัดก็ได้หรือใครนะคะอยากจะรับประทานกับชาแบบนี้ค่ะได้ชามาแก้วนึงอยากจะได้ชารสโคไบบ้านะคะก็หยดลงไปเป็นกลิ่นโคไบบ้าค่ะแล้วก็ดื่มเข้าไปนะคะรับรองอร่อยด้วยแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากเบต้าไคโอฟิลีนด้วยค่ะหรือเราจะดื่มในน้ำสะอาดแบบนี้ก็ได้หรือใครนะคะชอบกินแบบชาใส่น้ำผึ้งอะค่ะน้ำผึ้งร้อนๆน้ำผึ้งมะนาวเราก็หยดเจ้าโคไบบ้าแบบนี้ไปก็ได้นะคะแบบ
the rich history that exists here in Bulgaria as far as aromatic plants are concerned, but it's also very sad to see how that history has changed, how these aromatic plants have stopped being grown. A farmer can make, 5 to 7 times more through producing lavender with a good distiller than they will producing corn or wheat. So we're able to provide better jobs for the farmers here. There's hundreds of farmers' lives are going to be impacted in years to come through our distillery and these beautiful lavender fields that are going to be more plentiful than ever in the years to come. We are here to cooperate with our partners, with the people from the area, and we are here to make their life better and our life better.น้ำมันลาเวนเดอร์ค่ะน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ถือจัดอยู่ในกลุ่มซิงเกิลออยล์ของ Doterra นะคะแล้วเป็นหนึ่งในท็อปฮิตที่จำหน่ายดีที่สุดในโลกทั่วโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะมันต้องมีคุณสมบัติที่ดีมากเลยนะคะสมัยก่อนลาเวนเดอร์ของ Doterra เนี่ยเราขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องสำอางนะคะแต่วันนี้ค่ะเราได้เปลี่ยนประเภทแล้วเพราะว่าหลายท่านบอกว่าต้องการที่จะรับประทานนะคะเพื่อที่จะทั้งแต่งกลิ่นรสธรรมชาติด้วยได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคะบางคนกินเป็นชาลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เราวันนี้นะคะก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาติเรียบร้อยนะคะปลอดภัยสามารถรับประทานได้ค่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลกันนะคะแน่นอนข้อมูลเนี่ยเหมือนเดิมเลยก็คือลาเวนเดอร์ที่มันเคยเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะเราสกัดมาจากดอกนั่นเองค่ะแล้วก็นำมาจากประเทศบัลแกเรียนะคะแล้วความพิเศษของน้ำมันลาเวนเดอร์ของ Doterra นะคะนั่นก็คือเราได้รับมาตรฐานโกนั่นเองค่ะทีนี้ถามว่ามาตรฐานโกเนี่ยคือมาตรฐานอะไรนะคะมาตรฐานโกเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานที่เราได้รับการรับรองจากองค์กรอิสระนั่นเองค่ะว่าน้ำมันทุกแบตทุกหยดนะคะมีความบริสุทธิ์แล้วก็มีโครงสร้างทางเคมีตามที่มันควรจะเป็นเหมือนกันทุกหยดนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้ำมันลาเวนเดอร์เราได้มาจากไหนนะคะแน่นอนค่ะได้มาจากดอกนะคะแล้วก็ใบนั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยเราสกัดด้วยไอ้น้ำนะคะแล้วก็มาจากบัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสตอนใต้ค่ะแล้วก็ให้กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นหอมแบบดอกไม้แป้งๆเบาๆหอมๆอ่อนๆนะคะถ้าเราได้กลิ่นลงไปเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายถึงขีดสุดกันเลยทีเดียวนะคะลดความเครียดได้เลยนะคะส่วนบางคนเนี่ยนอกเหนือจากที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาลาเวนเดอร์เนี่ยแหละค่ะไปอาบน้ำนะคะไปเป็นสตีมใช่ไหมคะแล้วก็ใช้กลิ่นเป็นหลักกระจายกลิ่นแต่สำหรับบ้านไทยนะคะเราก็แนะนำที่จะให้ใช้ลาเวนเดอร์เนี่ยแหละค่ะสามารถหยดกับน้ำดื่มหรือว่าผสมกับอาหารเพื่อที่จะปรุงแต่งรสธรรมชาติของอาหารโดยที่ไม่ได้ใช้พวกสีหรือกลิ่นวัตถุแต่งกลิ่นสังเคราะห์นะคะอันนี้เป็นวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาติเลยค่ะแล้วก็โครงสร้างทางเคมีที่สำคัญของมันก็คือลิโนลูกับลิโนลิลอะซิเทตนะคะช่วยปลอบประโลมแล้วก็ให้เราสงบค่ะความนิยมของลาเวนเดอร์เนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์
เขาให้ความสนใจมากๆนะคะจึงทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการค้นคว้าวิจัยทดลองนะคะแล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของลาเวนเดอร์ออกมามากกว่า600ฉบับด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานมั่นใจได้เลยนะคะว่ามันจะมีความบริสุทธิ์แล้วได้ประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้เราใส่ใจตัวเราเองได้ในทุกๆวันค่ะแน่นอนค่ะเราจะกินเป็นขนมนะคะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์หรือเราจะผสมกับเครื่องดื่มม็อกเทลอะไรแบบนี้ค่ะที่เป็นลาเวนเดอร์ก็ได้หรือจะกินกับชาที่เป็นชาลาเวนเดอร์ก็ได้หรือแม้กระทั่งเราหยดลงในน้ำดื่มเปล่าๆนี่แหละค่ะแล้วก็ดื่มเข้าไปอย่างนี้เราก็สามารถรับประทานได้นะคะสามารถรับประทานได้ในทุกๆวันนะคะ We worked 7 days a week. Didn't make any difference what day of the week it was, why it was a work day. My first memories of farming as a kid were driving combine. As soon as school was out, I was headed home to the farm. I grew up here, so I was born on the farm. I grew up just in the house next door. When I was growing up, we worked 7 days a week. We'd go back to school in the fall, and the teacher always wanted you to write your first paper of what did you do this summer? I didn't have to write very much, like worked every day, and that's just the way it was. Oh, my dad got started farming when he was a senior in high school. He was renting about 150 acres and just kind of started farming from there. Ended up going into a venture with some peppermint. The reason it's such an honor for us to work with the Vanel family is because they take such pride in what they do. They love growing peppermint. They love harvesting peppermint. You look at this distillery. This is a state-of-the-art distillery. You won't find anything like this anywhere else in the world. As soon as the trucks start bringing in the tubs, we just watch for when they're going to hook them up and make sure they get the steam going. When the steam comes up to pressure, we've got different buttons here to regulate the steam. And it's just a lot of pacing back and forth in here, watching 16 different bays and making sure it happens right. This year we're harvesting 520 acres of peppermint, and we're going to plan on doing that at 8.5 days. So we're cooking right now about 102 to 103 tubs a day. The Willamette Valley tends to have a more oil that's more sought after than other places in the United States or around the world. And a lot of it just has to do with the climatic conditions here. When the plant starts to bloom, the quality of the oil starts to change. We don't want to end up with oil that's not of the consistency that the consumer wants. Although we could get more oil by letting the plant get more mature, there's a certain time in there when we have the best quality for the maturity. Because of the care they put into their fields and making sure they're free of weeds, we get the finest peppermint in the world. We want to be the best in whatever it is that we're doing. So I love it when the wellness advocates come to visit our mint still. It's such a emotional experience to me to be able to talk about something that we are so passionate about, to see the impact of our efforts, of our hard work, through the stories that are then told to us. I know it means a lot to them. And when they share with others about peppermint oil, they know exactly where it came from, and they can be even a stronger advocate for the use of peppermint oil. And you think, wow, we really are making a difference.ผลิตภัณฑ์ Peppermint Oil Natural Flavor หรือว่าผลิตภัณฑ์ Peppermint Oil ซึ่งเราขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาเป็นวัตถุแต่งกลิ่นรสตามธรรมชาตินะคะความหมายก็คือเป็นประเภทหนึ่งของอาหารนั่นเองค่ะแล้วก็ปลอดภัยสามารถรับประทานได้นะคะซึ่งน้ำมัน Peppermint Oil ของ Doterra ค่ะบริสุทธิ์ทั้งหมด 100% ทั้งหมดเลยเนี่ยสกัดมาจากพืชธรรมชาตินะคะซึ่งสายพันธุ์ที่เรานำมาใช้งานก็เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกนั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Menta Peperita นั่นเองค่ะ Peppermint มีเยอะมากนะคะแล้วก็มีเป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยแต่ว่าเจ้าตัวนี้ล่ะค่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่เราคัดเลือกเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการสารสำคัญ3อย่างนี้ค่ะ1ก็คือเมนทอล2ก็คือเมนทอน3ก็คือยูคาลิปตอลนั่นเองค่ะซึ่งเจ้า3สารนี้นะคะเมื่อมีปริมาณเข้มข้นที่เพียงพอเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เราดูแลใส่ใจสุขภาพได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะสำหรับเพปเปอร์มินต์นะคะเราปลูกแล้วก็คัดสรรวัตถุดิบเจ้าพืชธรรมชาติเนี่ยค่ะจากสหรัฐอเมริกานะคะในตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาค่ะแล้วก็เราใช้เฉพาะใบแล้วก็ลำต้นเท่านั้นนะคะเอามาสกัดด้วยไอ้น้ำทำไมถามว่าต้องเป็นใบแล้วก็ลำต้นล่ะเพราะว่าเฉพาะใบแล้วก็ลำต้นนี้ล่ะค่ะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยดูแล้วว่ามันมี3สารสำคัญที่เราต้องการที่จะเอามาใส่ใจสุขภาพเนี่ยนะคะมี3สารนี้ในปริมาณที่เยอะใน2ส่วนนี้ก็คือใบกับลำต้นส่วนอื่นเนี่ยอย่างรากอย่างเงี้ยค่ะมาถึงก็ต้องตัดทิ้งไปนะคะเพราะว่ามันจะอาจจะมีสารที่ไม่จำเป็นหรือว่ามีเมนทอลแล้วก็ยูคาลิปตอลในปริมาณที่น้อยนั่นเองค่ะส่วนน้ำมันโดเทอร่าน้ำมันหอมระเหยโดเทอร่าแบบเพปเปอร์มินต์นะคะณปัจจุบันเราก็แนะนำให้สามารถรับประทานได้นะคะเมื่อรับประทานเข้าไปค่ะสมมุติว่าเรารับประทานเปล่าๆแบบหยดลงลิ้นไปเลยนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกหายใจโล่งโปร่งสบายนะคะแล้วก็ทำให้ลมหายใจของเราหอมสดชื่นด้วยค่ะแต่บางคนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปหยดใส่น้ำเปล่าได้นะคะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่านี่แหละค่ะให้ฟีลลิ่งให้ความรู้สึกเย็นๆเป็นเปปเปอร์มินต์เป็นน้ำดื่มแบบน้ำรสเปปเปอร์มินต์หอมๆกลิ่นเปปเปอร์มินต์หอมๆเลยนะคะเมื่อดื่มเข้าไปค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยนอกจากจะมีความโล่งโปร่งสบายสดชื่นนะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพช่องท้องให้เราด้วยค่ะเมื่อรับประทานนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะแล้วเปปเปอร์มินต์เนี่ยที่บอกไปว่าขวด15 ml เล็กๆนะคะเราจำเป็นที่จะต้องสกัดด้วยไอ้น้ำแล้วก็ใช้เปปเปอร์มินต์มากถึงเกือบ1.5 กิโลเลยนะคะเยอะมากเลยนึกถึงเวลาเราไปซื้อตลาดใบสะระแหน่1.5 กิโลเยอะไหมคะเยอะนะคะเข้มข้นมากๆนั่นแหละค่ะเอามาสกัดได้เปปเปอร์มินต์เพียงแค่15 ml ขวดจิ๋วเดียวนะคะแต่ว่าเวลาที่เราใช้เนื่องจากเขามีความเข้มข้นเวลาที่เราใช้เนี่ยค่ะก็ไม่เปลืองด้วยเหมือนกันก็จะใช้แค่ประมาณแค่1 หยด 1-2 หยดต่อครั้งนั่นเองค่ะแล้วก็ดื่มหรือรับประทานเข้าไปให้เรารู้สึกดีนะคะแล้วก็มีการงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเพปเปอร์มินต์นี่แหละค่ะในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพที่เอามาใช้งานเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยนะคะมากกว่า600ฉบับทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นถือได้ว่าพืชเพปเปอร์มินต์นะคะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลยที่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปนิยมเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารส่วนประกอบในยานะคะก็แล้วแต่เกรดแล้วแต่ปริมาณที่ใส่กันไปค่ะในแต่ละประเภทของผลิตภัณฑ์นะคะส่วนโครงสร้างทางเคมีค่ะเราเน้นเลยว่าจะต้องเป็นเมนทอนแล้วก็เมนทอลแล้วก็ยูคาลิปตอล3ตัวหลักๆเลยนะคะเป็นสารที่ทั้งทำความสะอาดช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วยทำให้เรารู้สึกเย็นสดชื่นด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกโปร่งโล่งสบายนั่นเองค่ะเวลาที่เราจะใช้งานกับเปปเปอร์มินต์นอกจากรับประทานนะคะเรายังสามารถที่จะใช้กระจายกลิ่นได้ด้วยจะใช้รวมกับพวกกลิ่นที่เปรี้ยวๆแบบซิตรัสอย่างไวน์ออเรนจ์หรือเลมอนก็ได้นะคะหรือเราอยากได้ความดับเบิลมินต์เข้าไปอีกนะคะใช้กับสเปียร์มินต์ก็ได้ค่ะก็จะเป็นซ่าๆหวานๆนะคะหรือใช้กับคอเรียนเดอร์หรือเบซิลก็ได้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะส่วนเมนูเยอะแยะมากมายที่เราใส่กับเปปเปอร์มินต์ได้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะคะช็อกโกแลตสมมุติว่าใครที่จะชอบทานช็อกโกแลตเราชอบเข้าครัวเองหยดเปปเปอร์มินต์ลงช็อกโกแลตเราก็จะได้ช็อกโกแลตรสเปปเปอร์มินต์แล้วนะหรือสมูทตี้น้ำผลไม้นะเราก็สามารถใส่เลมอนแล้วก็เปปเปอร์มินต์เข้าไปได้ค่ะเพื่อแต่งกลิ่นรสอาหารให้มันมีความสดชื่นทำเบบี้โมจิโต้ก็ได้นะคะเบบี้โมจิโต้ทำง่ายๆก็เหมือนกับเอาเซเว่นอัพมาเนาะแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมไซรัปนิดนึงเสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปหรือใส่เลมอนของเราก็ได้ค่ะแล้วหยดเปปเปอร์มินต์ลงไปหน่อยใส่ไปตามด้วยใบสะระแหน่โอ้โหหอมสดชื่นแน่นอนค่ะไม่ต้องใส่แอลกอฮอล์เราก็อร่อยได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนึงค่ะของเมนูที่เยอะแยะมากมายของเปปเปอร์มินต์นะคะเค้กช็อกโกแลตเปปเปอร์มินต์หรือว่าฮอตช็อกโกแลตใส่เปปเปอร์มินต์นะคะหรือจะเป็นสลัดแล้วก็ใส่น้ำมันเปปเปอร์มินต์หยดเหยาะลงไปนิดนึงโอ้โหให้ความอร่อยที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ